Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր անապաս զօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Զսաղմոսերգութիւնս եւ զաղաչանս ընկալցի մարդասէրն Աստուած, ի հաճոյս բարերար կամաց իւրոց, մեր մեղացն եւ մեր բազում յանցանացն թողութիւն շնորհեսցէ, ի չարեաց փրկեսցէ, ի մեղաց պահեսցէ, եւ նմա փառք յաւիտեանս, ամէն։ Օրհնեալ թագաւորութիւնն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Որ ի օրէ առաքեցար, Փրկիչ, եւ մարմնացար ի սրբոյ կուսէն, որ վասն մեր ի յերկնից իջեր եւ լուսաւորեցեր զտիեզերս, զխաղաղութիւն քո տուր մեզ, Տէր, որ խաղաղութեանց ես թագաւոր, զխաղաղութիւն եւ զմեծ ողորմութիւն քո, որ յամենայնի միայն ես դու կարող մարդասէր, եւ եւս խաղաղութեանս, Տէր, աղաչեսցուք, ընկալ կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Վասն խաղաղութեան ամենայն աշխարհի եւ հաստատութեան Սրբոյ Եկեղեցւոյ, ըստէր աղաչեսցուք։ Վասն ամենայն սուրբ եւ ուղղափառ եպիսկոպոսաց, ըստէր աղաչեսցուք։ Վասն հայրապետին մերոյ Տեառն Տեառն Գարեգնի Սրբազնագոյն Կաթողիկոսի կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին, ըստէր աղաչեսցուք։ Վասն վարդապետաց, քահանայից, սարկաւագաց, դպրաց եւ ամենայն ուխտի մանկանց եկեղեցւոյ, ըստէր աղաչեսցուք։ Վասն բարեպաշտ թագաւորաց եւ աստուածասէր իշխանաց, զօրավարաց եւ զօրաց նոցին, ըստէր աղաչեսցուք։ Վասն հոգւոցն հանգուցելոց, որ ճշմարիտ եւ ուղիղ հաւատով ի Քրիստոս ննջեցին, ըստէր աղաչեսցուք։ Զի ողորմած եւ մարդասէր ես, Աստուած գոլով, եւ քեզ վայել են փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ, միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Քահանայք, որ զգեցին զարքայութիւն եւ սուրբ քո ցնծալով ցնծացցեն։ Ընթերցում Պօղոս առաքեալի կողմից գրուած նամակից։ Յիշեցէք ձեր առաջնորդներին, որոնք ձեզ Աստծու խօսքն ասացին, նայելով նրանց կեանքի ընթացքի վախճանին, հետեւող եղէք նրանց հաւատին։ Յիսուս Քրիստոս նոյնն է երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Տեսակ տեսակ եւ օտարոտի ուսմունքների մէջ մի տարբերուէք, քանզի լաւ է շնորհով ամրացնել սիրտը եւ ոչ թէ կերակրով, որով ոչ մի օգուտ չստացան նրանք, որ այդպէս ընթացան։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Բանից իմոց ունկնդիր, Տէր, եւ ի մի տար զաղաղակին։ Նայա ի ձայն աղօթից իմոց, Թագաւոր իմ եւ Աստուած իմ։ Ես առ քեզ աղաչեմ, Տէր, ընդ առաւօտու լուիցէ զայն ի իմում, ընդ առաւօտու պատրաստ եղէց յանդիման լինիլ առ քեզ։ Ոչ թէ դու, Աստուած, կամի զանօրէնութիւն, ոչ բնակեն առ քեզ չարքն ի անօրէնք, բնակեսցեն յառաջ ի աչաց քոց։ Ատեցէ զայնոսիկ, ոյ գործեն զանօրէնութիւն, կորուսանէ զամենեսեան, ոյք խօսին սուտ։ Զայր արիւնահեղ եւ նենգաւոր պիղծ առնես դու, Տէր, այլ ես զբանիւ ողորմութեան քում, մտից ի տուն քո երկիր փակից, ի տաճար սուրբ քո երկիւղիւ քո։ Տէր, առաջնորդեա ինձ արդարութեան քում, վասն թշնամեաց իմոց, ուղիղ արա առաջ իմս ճանապարհս բացուեցի աշխարհին»։ Յիսուս, երբ այս բաները խօսեց, աչքերը երկինք բարձրացրեց եւ ասաց. «Հայր, հասեր է ժամը, փառաւորի քո Որդուն, որպէսզի քո Որդին էլ քեզ փառաւորի, ինչպէս որ նրան իշխանութիւն տուեցիր բոլոր մարդկանց վրայ, որպէսզի յաւիտենական կեանք տայ այն ամէնքին, որ նրան տուեցիր։ Յաւիտենական կեանքն այս է, որ ճանաչեն քեզ, միակ ճշմարիտ Աստուած, նաեւ Յիսուս Քրիստոսին, որ դու ուղարկեցիր։ Ես քեզ փառաւորեցի երկրի վրայ, լրացրի այն գործը, որ ինձ տուիր, որ անեմ, եւ դու այժմ փառաւորիր ինձ, Հայր, քեզ մօտ եղող այն փառքով, որ ունէի քեզ մօտ, նախքան աշխարհի լինելը։ Քո անունը յայտնեցի այն մարդկանց, որոնց ինձ տուեցիր աշխարհից, նրանք քոնն էին եւ ինձ տուեցիր նրանց, ու նրանք քո խօսքը պահեցին։ Հիմա իմացան, որ այն ամէնը, ինչ ինձ տուիր, ես նրանց տուեցի։ Հաւատամք ի մի Աստուած, ի Հայրն ամենակալ, Արարիչն երկնի եւ երկրի, երեւելեաց եւ աներեւոյթից, եւ ի մի Տէր Յիսուս Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, ծնեալ Աստուծոյ Հօրէն միածին, այս ինքն էութենէ Հօր, Աստուած Աստուծոյ, լոյս ի լուսոյ Աստուած, ճշմարիտ Աստուծոյ ճշմարտէն, ծնունդ եւ ոչ արարած, նոյնինքն ի բնութենէ Հօր, որով ամենայն ինչ եղեւ յերկինս եւ ի վերայ երկրի, երեւելիք եւ աներեւոյթ, որ յաղագս մեր մարդկան եւ վասն մերոյ փրկութեան իջեալ ի յերկնից, մարմնացաւ, մարդացաւ, ծնաւ կատարելապէս ի Մարիամայ Սրբոյ Կուսէն, Հոգւովն Սրբով, որովհեաց մարմիս, հոգի եւս մի, եւ զամենայն որ ինչ է ի մարդ ճշմարտապէս եւ ոչ կարդիով, չարչարեալ, խաչեալ, թաղեալ, յերրորդաւոր յարութեալ, ելեալ ի երկինս, նովի մարմնով նստաւ ընդ աջմէ Հօր, գալոց է նովի մարմնով եւ փառօք Հօր, ի դատելս կենդանիս եւ զմեռեաս, որով թագաւորութեան ոչ քո վախճան։ Հաւատամք եւ ի Սուրբ Հոգին, յանեղն եւ ի կատարեալ, որ խօսեցաւ յօրէնս եւ ի մարգարէս եւ յաւետարանս, որ էջն ի Յորդանան քարոզեաց զառաքեալսն եւ բնակեցաւ ի սուրբսն։ Հաւատամք եւ ի մի միայն ընդհանրական եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի, ի մի մկրտութիւն յապաշխարութիւն, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց, ի յարութիւն մեռելոց, ի դատաստան յաւիտենից հոգւոց եւ մարմնոց, յարքայութիւն երկնից եւ ի կեանսն յաւիտենական։ Իսկ որ ասեն. «Էր երբեմն, յորժամ ոչ էր Որդի», կամ «Էր երբեմն, յորժամ ոչ էր Սուրբ Հոգի», կամ թէ հոչէից եղեն, կամ յայլմէ էութենէ ասեն լինել զՈրդին Աստուծոյ եւ կամ Սուրբ Հոգին, եւ թէ փոփոխելիք են կամ այլայլելիք, զայնպիսիսն նզովէ կաթողիկէ եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի։ Իսկ մե՛ք փառաւորեսցուք, որ առաջ քան զյաւիտեանս երկիր պականելով Սրբոյ Երրորդութեան եւ միաստուածութեան, Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցուք։ Եւ եւս հաւատով աղաչեսցուք եւ խնդրեսցուք ի Տեառնէ Աստուծոյ եւ ի Փրկչէ մերմէ Յիսուսէ Քրիստոսէ, ի ժամուս պաշտամման եւ աղօթից, զի արժանի ընդունելութեան արասցէ, լուիցէ Տէր ձայն աղաչանաց մերոց, ընկալցի զխնդրուածս սրտից մերոց, թողցէ զյանցանս մեր, ողորմեսցի վերայ մեր, աղօթք մեր եւ խնդրուածք յամենայն ժամ մտցէ առաջին մեծի տէրութեան նորա, եւ նա տացէ մեզ միաբան միով, հաւատով եւ արդարութեամբ վաստակել ի գործս բարեաց, զի զողորմութեանն շնորհս իւր արասցէ ի վերայ մեր, Տէրն ամենակալ կեցուսցէ եւ ողորմեսցի։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր մեր եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս, որ մեծ ես ողորմութեամբ եւ առատ պարգեւօք բարերարութեան քո, որ դու քո ինքամահդ ի ժամուս յայսմի համբերեցեր չարչարանաց խաչի եւ մահու յաղագս մեղաց մերոց, եւ պարգեւեցեր առատապէս զպարգեւս Հոգւոյդ Սրբոյ երանելի առաքելոցն, հաղորդ ծառայ եւս մեզ, Տէր, աղաչեմք զքեզ, աստուածային պարգեւացդ թողութիւն մեղաց եւ ընդունելութիւն Հոգւոյդ Սրբոյ, որպէս զի արժանաւորք եղիցուք գոհութեամբ փառաւորենք զքեզ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկիր պագեսցուք։ Խաղաղութեամբ քով Քրիստոս Փրկիչ մեր, որ ի վեր է քան զամենայն միտս եւ զբանս, ամրացո զմեզ եւ աներկիւղ պահէ յամենայն չարէ, հաւասարեա զմեզ ընդ ճշմարիտ երկրպագուս քո, որ հոգւով եւ ճշմարտութեամբ քեզ երկիր պագանէ, վասն զի ամենասուրբ Երրորդութեանդ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Օրհնեա Տէր։ Տէր Աստուած օրհնեսցէ զամենեսեանս։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ եկեղեցի անուն, Տեառն օրհնեալ յայսմհետեւ մինչեւ յաւիտեան։ Օրհնեալ է Աստուած։ Եղիցի անուն, Տեառն օրհնեալ յայսմհետեւ մինչեւ յաւիտեան։ Օրհնեալ է Աստուած։ Եւ եղիցի անուն, Տեառն օրհնեալ յայսմհետեւ մինչեւ յաւիտեան։ Փառաւորեալ է Աստուած։ Եղիցի, եղիցի եւ եղիցի։ Կատարումն օրինաց եւ մարգարէից դու ես Քրիստոս Աստուած փրկիչ մեր, որ լցեր զամենայն հայրական տնօրինութիւնս քո, լից եւս մեզ Հոգւովդ քով սրբով։ Եւ վասն սուրբ խաչի քո պատուականի, Տէր, ընկալ զաղաչանս մեր եւ կեցո զմեզ։ Սուրբ խաչ եւս աղաչեսցուք զՏէր, զի սովա փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցուցէ շնորհիւ ողորմութեան իւրով, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Կեցո Տէր եւ ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացեալների, Քրիստոս Աստուած մեր, պահիր ու պահպանիր հայրենի սահմանները պահող մեր զինուորներին ու զօրավարներին, ի մասնաւորի Մարտիրոսեան Նարեկ, Արթուր, Լյովա, Արտիոմ, Թելման, Էրիկ, Դաւիթ, Կոլիա, Սահակեան Սարգիս, Ժիրայր, Իշխան, Յովհաննիսեան Գեղամ, Արմէն, Խաչատուր, Մհեր, Տարօն, Յակոբ, Հախվերդեան Սեւակ, Յարութիւնեան Սիրազնիկ, Մկրտիչ, Յակոբեան Գեւորգ, Պետրոսեան Մարութ, Մինասեան Միհրան, Մկրտչեան Դաւիթ, Արտուր, Մխիթարեան Տիգրան, Արարատ, Համբարձումեան Թաթուլ, Արգիշտի, Խամոյեան Էդգար, Վահագն, Հազրոյեան Մանուկ, Վարդանեան Սուրէն, Էդիկ Արամ, Մամիկոն Դաւիթ, Աբաղեան Արսէն, Արմէն, Ստեփանեան Արտուր, Վարուժան, Սասուն, Րաֆֆեան Էմին, Գալստեան Լեւոն, Բաղդասարեան Պօղոս, Դաւիթ, Յովակիմեան Գեղամ, Թախմազեան Վիգէն, Կոստանեան Սեւակ, Դաւթեան Դաւիթ, Թամրազեան Յուրա, Այդինեան Ադամ, Շեկիկեան Արտաւազդ, Վահագն, Ասատրեան Մեսրոպ, Գրիգորեան Ալբերտ, Հայկ, Ասլանեան Գեւորգ, Ներսիսեան Նարեկ, Աբրահամեան Արիստակէս, Վաղինակ, Ադամեան Յովհաննէս, Նարեկ, Աթոյեան Յովսէփ, Ալեքսանեան Լյովա, Պարոյր Ռուբիկ, Ալոյեան Էդիկ, Վալերի, Աղաբեկեան Սարգիս, Աղայեան Հայկ, Աղաջանեան Գրիգոր, Ամիրխանեան Արտուր, Խաժակ, Ամիրեան Գեւորգ, Այվազեան Համլեթ, Ֆարման, Առաքելեան Յարութիւն, Սարգիս, Ասատրեան Արման, Եսայի, Մխիթար, Վիգէն, Տիգրան, Ասլանեան Դանիէլ, Լյովա, Ասոյեան Մխիթար, Աւագեան Շահէն, Սիրազնիկ, Ավդալեան Արման, Վալոտիա, Քյարամ, Ավդոյեան Էմիլ, Քյարամ, Աւետիսեան Աշոտ, Բորիս, Վալոտիա, Տիգրան, Ավոյեան Արտիոմ, Դաւիթ, Արշակեան Արման, Արոյեան Արտաշ, Նարեկ, Բաղդասարեան Արշակ, Լեռնիկ, Խաչիկ, Բարեան Ռուբիկ, Բարսեղեան Կարէն, Մհեր, Ռուստամ, Սմբատ, Գաբրիէլեան Արմէն, Կարէն, Գագիկեան Արկադի, Գալոյեան Գալուստ, Սերոբ, Գալստեան Արաս, Արթուր, Գուրգէն, Ռաֆայէլ, Սուրէն, Գասպարեան Անուշաւան, Գուրգէն, Զօրիկ, Իշխան, Գեւորգեան Արտաշէս, Գեւորգ, Կոլիա, Միշա, Սեդրակ, Վիգէն, Գրիգորեան Անդրանիկ, Արամ, Գէորգ, Դաւիթ, Կամօ, Համբարձում, Նարեկ, Պարոյր, Ռուբիկ, Սուրէն, Դանիէլեան, Գոռ, Դանիէլ, Յովհաննէս, Դաւթեան, Տիգրան, Դարբինեան, Արսէն, Եղիազարեան, Ծովակ, Կարէն, Նարեկ, Ռուբիկ, Ենգոյեան, Ռոբերտ, Զաքարեան, Ազատ, Կարէն, Զոհրապեան, Ռաֆիկ, Թադեւոսեան, Սեւակ, Սամուէլ, Թամոյեան, Անդօ, Թոռունեան, Աշոտ, Թովմասեան, Ալեքսանդր, Արգիշտի, Յովհաննէս, Ռոբերտ, Թորոսեան, Սերոբ, Իբոյեան, Արման, Իսոյեան, Նժդէ, Լազարեան, Ահարոն, Լախոյեան, Վահէ, Խամոյեան, Լադիկ, Տիգրան, Խաչատրեան, Ազատ, Արամ, Արման, Արտիոմ, Դաւիթ, Եղիազար, Էրիկ, Հայկ, Յովհաննէս, Հայկ, Ռազմիկ, Վահագն, Խլղաթեան, Սեւակ, Խնուսեան, Ռոբերտ, Կալինա, Վլաչիսլաւ, Կարապետեան, Արամ, Նարեկ, Վահէ, Կիրակոսեան, Աւետիք, Կրպէեան, Թաթուլ, Արտուշ, Ժորա, Հակոյեան, Արգիշտի, Յակոբեան, Արթուր, Արմէն, Գրիգոր, Հայկ, Ռաֆիկ, Ռոման, Սասուն, Վահէ, Համազարեան, Արգիշտի, Համբարձումեան, Արման, Յարութիւն, Մարատ, Սեւակ, Համբարձումեան, Վահէ, Հայրապետեան, Հենրիկ, Նորայր, Հաճաթեան, Խորէն, Հարթենեան, Անդրանիկ, Հարոյեան, Արման, Սարգիս, Յարութիւնեան, Արման, Գէորգ, Գրիգոր, Գէորգ, Դաւիթ, Եղիշէ, Մարտուն, Միհրան, Սամուէլ, Միշա, Տիգրան, Յովհաննիսեան, Արգիշտի, Բաբկէն, Գառնիկ, Դաւիթ, Էմիլ, Կարէն, Համիկ, Յարութիւն, Հենրիկ, Յովհաննէս, Մնացական, Նարեկ, Յովսէփեան, Էդիկ, Ղազարեան, Արման, Արտիոմ, Յակոբ, Յուրիկ, Սամուէլ, Սարգիս, Վարդգէս, Վալոդիա, Քերոբ, Ղանդիլեան, Կարէն, Ղարիբեան, Համլեթ, Ղափլանեան, Գէորգ, Ղուկասեան, Արմէն, Մաթեւոսեան, Գէորգ, Մալխասեան, Սերգէյ, Մակարեան, Մխիթար, Մանուկեան, Գեղամ, Գուրգէն, Դաւիթ, Զօրիկ, Մանուկ, Միսակ, Վռամ, Վրէժ, Մարգարեան, Արման, Դաւիթ, Հայկ, Արման, Սարգիս, Հայկ, Վահան, Մարկոսեան, Ադամ, Մարկ, Մարտիրոսեան, Միքայէլ, Նարեկ, Սարգիս, Միքայէլեան, Ռուբիկ, Մելոյեան, Վալեր, Մելքոնեան, Գրիգոր, Էրիկ, Սերգէյ, Վահան, Մինասեան, Գէորգ, Սամուէլ, Սիփան, Միրզոյեան, Յովհաննէս, Միքայէլեան, Գէորգ, Զօրիկ, Գէորգ, Տիգրան, Մխիթարեան, Արշակ, Գէորգ, Թաթուլ, Համլեթ, Հայկ, Մկոյեան, Սմբատ, Տարօն, Մկրտչեան, Արամ, Զաւէն, Լյովա, Հայկ, Յովհաննէս, Մնացական, Ռաֆիկ, Մնացականեան, Գարեգին, Նարեկ, Մովսիսեան, Հենրիկ, Սարգիս, Մուրադեան, Արամ, Էրիկ, Մուրադ, Տիգրան, Շահոյեան, Սերյոժա, Շաւերշեան, Ռուստամ, Չոփիկեան, Լիոն, Պապոյեան, Նարեկ, Պետրոսեան, Լեւոն, Կարապետ, Կարէն, Պաւլիկ, Վահան, Վահէ, Օնիկ, Պօղոսեան, Արմէն, Արմենակ, Գարեգին, Էդմոն, Սամուէլ, եւս միւս Սամուէլ, Ռաշոյեան, Զօրօ, Սահակեան, Գէորգ, Մարզպետ, Վահէ, Սարգսեան, Աւագ, Արգիշտի, Արտակ, Երուանդ, Էդգար, Էրիկ, Յակոբ, Յովհաննէս, Մարատ, Նարեկ, Ռազմիկ, Վազգէն, Սարոյեւ, Սեմիկ, Սարուխանեան, Սուրէն, Սաֆարեան, Առաքել, Նարեկ, Սերոբեան, Վիրապ, Տիգրան, Սեֆիլեան, Արգիշտի, Սիմոնեան, Միշա, Սմբատեան, Մուշեղ, Ստեփանեան, Ալեքսան, Գրիգոր, Վարագեան, Արթուր, Վարդանեան, Արգիշտ, Արսէն, Դաւիթ, Հայկ, Ստեփանեան, Արտիոմ, Տիգրանեան, Հայկ, Տոնոյեան, Գաբրիէլ, Մուշեղ, Վահան, Քեւնակսզեան, Մովսէս, Քոչարեան, Կարէն, Օհանեան, Գոռ, Ֆահրատեան, Դաւիթ, Յարութիւն, Սերոբ։ Քո սուրբ եւ պատուական խաչի հովանու ներքոյ, խաղաղութեան մէջ, փրկիր տեսանելի եւ անտեսանելի բոլոր վտանգներից, մարտի դաշտում նրանց հետ եղիր, զօրացուր քո հոգեւոր սպառազինութեամբ եւ ապահով տուն վերադարձրու իրենց ծնողներին ու ընտանիքներին, այլեւ շնորհիր, Տէր, որ ազատութեան համար մղած մեր նուիրական պայքարը քո ամենաբաւական օրհնութեամբ եւ ամենազօր առաջնորդութեամբ յաղթանակով պսակուի, եւ հայրենիքը մեր յարատեւի խաղաղութեան ու արդարութեան մէջ, անդադար գոհութեամբ փառաւորելով քեզ, Հօր եւ Սուրբ Հոգու հետ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ եղիցի ընդ ձեզ եւ ընդ ամենեսեանսն։ Ամէն։ Աստուած պահապան հայոց աշխարհի, Աստուած պահապան մեր զինուորների։ Ժողովուրդ, օրեր առաջ էլ յայտարարել ենք եւ հիմա էլ շարունակում ենք յայտարարել, որ Արցախը ոչ միայն մեր բոլորիս աղօթքների կարիքն ունի, այլ նաեւ ֆինանսական աջակցութեան կարիքն ունի, եւ ձեզանից շատերը մասնակից են դարձել, վստահ եմ, եւ ձեր նուիրական լուման էք բերել ի զօրակցութիւն Արցախի, հայ զինուորի, հայոց բանակի, եկեղեցին ինքը նախաձեռնել է Վեհափառ Հայրապետի նախաձեռնութեամբ եւ թեմակալ առաջնորդի օրհնութեամբ եկեղեցու հաւատացեալների կողմից հանգանակելու եւս նիւթական աջակցութիւն ի զօրակցութիւն Արցախին։ Ովքեր որ ցանկութիւնը կ'ունենան, կարող են մօտենալ մանրավաճառի մօտ, իրենց անունը եւ նուիրատուող գումարը արձանագրել։ Մենք այդ գումարը ամէն երկուշաբթի փոխանցում ենք առաջնորդարան, իսկ մեկ ամիս անց ձեր բոլորի անունով այն պէտք է փոխանցուի նաեւ համահայկական հիմնադրամին, որը որ բոլորս էլ գիտենք, պիտի օգտագործուի ի շինութիւն մեր Արցախի Հանրապետութեան, մեր ժողովրդին։ Թող Աստուած իրապէս զօրացնի բոլորիս, ծանր ժամանակ ենք ապրում։ Երէկ խնդրեցի, որ ծոմապահութիւն ունենանք, ովքեր որ պահել են ծոմապահութիւնը, վաղը պատարագի ընթացքում ցանկալի կլինի, որ բոլորս էլ մասնակից դառնանք, մեր աղօթքով նորից զօրավիգ լինենք զինուորին, հայոց բանակին, հաղորդութիւնը ստանալով նաեւ ծոմապահութիւնը լուծել։ Ժողովուրդ, երբ որ Քրիստոսին մօտենում են, ասում են. «Առաքեալները չեն կարողանում բժշկել այս վատառողջ երեխային», ասում է. «Ծոմապահութեամբ պիտի այն կարողանանք բժշկել»։ Ծոմապահութիւնը եւս մի միջոց է, որը որ մեր մարմինը հիւծելով պիտի փորձենք հասնել այն վեհ գաղափարին, որ է յաղթանակ, որ է որ մեր ազգի յաղթանակը, հերթական յաղթական նոր էջը։ Կը խնդրեմ, որ դուք էլ, մենք էլ, առաջինը մենք, նոր դուք, մասնաւոր օրերին, չորեքշաբթի, ուրբաթ եւ կիրակի օրուանից մեկ օր առաջ, ծոմապահութիւն ունենանք, ովքեր որ կարող են, կամ պահեցողութիւն ունենան, եւ նպատակը մէկը լինի՝ յաղթութիւնը, հայոց ազգի, հայոց բանակի, հայոց քաջարի զինուորի յաղթութիւնը։ Թող Տէրը օրհնի մեզ, Աստուած պահապան լինի, խաղաղ գիշեր լինի, մեր զինուորների բազուկը ամուր լինի, կամքը անկոտրում, հաւատքը անսասան, իսկ հարուածը ուժգին լինի, ապրելու իրաւունքը պաշտպանելու համար, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Աստուած պահապան ժողովուրդ բոլորիդ, առողջ ու անվտանգ։